ukuba nathi sive uThixo uba ube lungise uba senze ntoni namhlanje. Hallelujah. So cela ke our host ize ngaphambile izosindulukisela umuntu ozbo siphayiso. Hallelujah. So cela ke namhlanje sihlanganisa izandla nje zethu sonke our host mfundisi wakhe kaMsuku. Baba wethu onamandla onke, yise wenkosi yethu uYesu Kristu, Baba ophilayo, Baba okhonozayo, emini Nkosi akekho onjengawe, emini Thixo wethu akekho ofana nawe. Izolo Nkosi besiva ngawe, namhlanje Nkosi siva ngawe. Kuze kuphelisweni phakathi ukhona unguThixo ungatshintshi. Emini Thixo wethu singabheka phi uma singabheki kuwe, singashona phi uma singabheki kuwe. Baba wethu siyakubiza nasemva kwemini sithi hasa kanye nathi ungene. City,
sifundiswa nawe sinabantwana sancedakala Thixo wethola amandla onke namhlanje size kuwe Thixo wethola amandla onke size kuwe Thixo ophilayo size kuwe emithwalo yethu size kuwe Jehova size kuwe Thixo wethola amandla onke abanye kule ndawo bayakhala Thixo wethola amandla Once again, we thank you, Jesus. Simbethele izandla uThixo wethu. Simbethele izandla umoya oyingcwele ophakathi kwethu. Simbethele izandla kakhulu bathandekayo. Ngaphandle kokubazisa, cela ukwamkela phakathi kwethu omnye wabafowethu esihamba nabo ekuvakaliseni ilizwi likaThixo. Ngiyabulisa bonke abefundisi, otata, omama, abantu abatsha bonke, wonke umuntu edolophini ovala umsindo siyambulisa. Ngoba Hanxa ke ifani yami, ndiyamthanda uYesu oyinceda impilo yami. Ndibulisa ne-worship team, tata uMrhawuzeli eKibhothini, siyabulisa tata. Otata kudala nabagqibela siyabulisa kakhulu egameni likaYesu. Haleluya. Enyanisweni bazalwane, movement le ayocawa ithile. Siyavuya xa sibona amabandla ngamabandla ekhona. Haleluya. Uba sikhathele izindaba zecawe zethu azisincedanga nganto, sicawa apha kuzo. Amen. Siyinhlanje lapha bazalwane, ngoba ungowaphi wamkelekile. Haleluya. Ngicela sihlanganise izandla samukele umfowethu brother Nokhala egameni likaJesu waseNazaretha. Sibenze izandla kakhulu egameni likaYesu. Shaya izandla zesifika. Baba wethu egameni likaYesu waseNazaretha, moya oyingcwele emalanga Thixo namandla, sikulenda uNkulunkulu sifuna wena Thixo namandla onke, nalizwi lakho Jehova lisazowa kule ndawo. Thixo namandla onke, thetha ngalo moya oyingcwele, thetha ngalo kube ngathi yaqala. Thixo namandla onke, ndithulisa yonke imimoya Thixo namandla enokumelana nalo moya oyingcwele, ayinamandla Thixo namandla basela kufika wena, sekufika wena mdala kuneentsuku egameni likaYesu waseNazaretha. Thetha Thixo namandla onke, thetha simamele moya oyingcwele. Ukuthetha kwakho kuhlukile kunokuthetha kwabantu Thixo namandla, kuba apho kuthetha wena akubikho mntu ubilisana amandla akuthetha Thixo namandla onke. Thetha uNkulunkulu egameni likaYesu waseNazaretha. Amen. Mandithathe lithuba ndibulise kwi-host yethu umntaka Hanxa, ndibulise kubefundisi bonke, ndibulise komama abakhona, kotata, kosisi, ndibulise kutata uMrhawuzeli pha entsimbeni, ndibulise worship team ngelihle igama lenkosi. Amen. Igama lami ke ndingumongezi, ndingumntwana kaThixo, ndisindisiwe, ndiyazalwa kwilali yasePlangeni, ndimthanda kakhulu uThixo. Amen. Cela nje ngongalibazisanga bathandekayo, sibalekeni siyene ezweni lenkosi kwincwadi ye-Exodus chapter number 14
Sizofunda nje uverse number 13 kuphela sibese siyathandana. Asivanga chapter. Funda qala. Funda qala. Verse number 13. Chapter 14 Exodus. Funda qala. Verse 13. Verse number 13. Funda mntaka qala. Wathi uMoses ebantwini Awufakaye emayikhini tata. ukayika misani nilubone usindiso lweYehova aya kunenzela lona namhla kuba amayiphutha lawo niwabonileyo namhlanje anikuphinda niwabone ngonaphakade. Cela uthandaze tata. Siyabonga bayingcwele lizwi lakho eli liyaphila linamandla liyakhulula. Moya oyingcwele linika ukuphila. Moya kaNkulunkulu uthetha ngalo namhlanje ufusa imiphefumulo yethu egameni likaKristu Jesu Nazaretha. Amen. Bangcwele ngamazwi la akuncwadi yeExodus. Now incwadi yeExodus ibhalwa nguMoses. Now iBhayibhile ithi kungexesha abantwana bakwaIsrayeli bebekhululwe nguFaro. Now siyakhumbula abantwana bakwaIsrayeli bebesezweni lokuthinjwa eyiphutha. Now ithi iBhayibhile noxa bebethinjiwe kodwa uYehova wafikelela okokuba makwenzeke ngokuthanda kwakhe ukuthi bakhululeke kwelilizwe noba bebethutshiswa kulo. Ithi iBhayibhile ke bakhululwa ke nguFaro noxa yeye bakhululile. Ithi iBhayibhile wabalandela. Ithi iBhayibhile bathe xa besendleleni abantwana bakwaIsrayeli. Ithi iBhayibhile bahlangana nolwandle olubovu kule ndawo sifunda kuyo. Ithi iBhayibhile baba namazwi abawathethayo, baba namazwi enhlizweni yabo besoyika. Ithi iBhayibhile bathetha amazwi, lamazwi afikelela kuMoses. Now ithi iBhayibhile uMoses wakhala kuYehova. Ithi iBhayibhile esobekhalile kuYehova uMoses. Ithi iBhayibhile wathetha amazwi babaxelele okubala mayiphutha abawabonayo namhlanje abaphinde abasaphinde bawabone naphakade. Ithi iBhayibhile wabaxelela ukuthi mabame balumise usindiso kuba umdala wensuku selefikile namhlanje, selefikile empilweni yabo, selefikile ezobasindisa. Ithi iBhayibhile noxa bebekhala
mwaka kubatisela ufikile usindiso empilweni yakho kuphela nokuxokozela empilweni yakho nemibuzo ubuzibuza yona iyaphela ngoba kufika usindiso ufikile usindiso ufikile wabasindiso bathothe namhlanje wabathi ngathethe nabantu ababosiwe mano lufika luyikhulula impilo yakho sasikade singethe bafika bakhulula impilo yethu lufikile usindiso umtshela wethu fikile umakadekho ngadukhona fikile umasabakhawuleza fikile umtshela wethu sathethela abantu bathandekayo impilo yabo bayibona ukuthi seliphelile impilo yabo ayibona engathi yehlulele mtshela wethu kufike nakwabo bani tiphephile abantwana bakwa-Israyeli bathe bengekho la amangcwaba eyiphutha phaa ukusikhupha khona Moses uba singathi sizofela lapha endlala khona abantu bayibona impilo yabo isenhlamba kwathi umtshela wensuku ufike labo banjalo apho impilo yakho oyibona ukuthi ayindawo afike umtshela wensuku akafiki lento eninzi fika nisazohlangula asinantuninzi nathi asinanto siyiphetheyo kodwa siphethe nje usindiso siphethe indoda ehlangulayo igama layo uYesu waseNazaretha uYesu ukakhululisiwe iboshiwe impilo ibashwa ngamadimoni uYesu fikela Lusikisiki fikela madoda fikela Lusikisiki ufike andazi ukuthi intoni ibikukhalisa kodwa namhlanje ukhala kokugqibela kuba sekufike